Ҳара ҳналалт аибашьра аамҭа зҭааз аҳабла. Уи иаҿымзи илахьынҵацәгьаха абылра? Зегь џьаҳанымха, ихлымӡаахха ихгылон ҳабла. Зыԥсы ҭоу ҳәа аӡәыр дыҟоума убра? Аҿар рзы аҳәынҭқарратә республикатә библиотекаҟны еиҿкаан Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра иазку ахәылԥаз. Ас еиԥш аусмҩаԥгатә хацзыркыз ируаӡәку ашәҟәыԥхьарҭа аиҳабы Иулиа Ианыҷ-ԥҳа иазгәалҭеит хықәкыс ирзықәгылаз иаадырԥшыз атәы. Сегодняшний наш вечер называется «Абхазия в Великой Отечественной войне». Кратко остановившись на самых переломных моментах Великой Отечественной, мы решили сделать акцент на вкладе Абхазии в победу в Великой Отечественной войне. Аибашьра иалиааз ашәақәа, ажәеинраалақәа, иара убас аибашьцәа афырхацәа ирыдҳәалоу аҳәамҭақәа уҳәа инеимда-ааимдо инарыгӡон ашкол хәыҷқәа, ааԥхьара змаз астудентцәеи. Игәаау бжьасҭас асолдаҭцәа ҳнызкылодаз, алҩа ҳналалт, амца рықәҵәиашо ҳшьапқәа. Ихыблаа-ҿыблаа, аԥсцәа ахькажьу згәы мҟәанчодаз, аха ҳнеиуан, аццышә шыуан ахҿачуа. Помимо многочисленных людских жертв на фронтах Великой Отечественной, вклад Абхазии в общую Великую Победу неоценим. Аибашьра иацу ахьанҭарақәа, агәырҩацәгьа, ауаатәыҩса рыԥсҭазаара џьамыӷәацәгьа ишҭанаргыло, ахҵәара, ахыӡаара уҳәа иааннажьуа ашьҭақәа, урҭ ахәрақәа, абарҭқәа зегь ирзааҭгылан иаадырԥшуан. Ҳаи, абааԥс, ихәарҭам шәааишьа, исыхьзеи? Оо, издырт шәзышьҭоу. Уи акәым, исашәҳә иҭахашьа, хьыӡла акәу, хьымӡӷыла дҭахоу? Аибашьра Аԥснынтәи иалахәыз рахьтә Асовет Еидгыла афырхацәа ҳәа ахьӡ иаԥсахаз аибашьцәа гәымшәақәа ирызкыз ажәеинраалақәа аҳра руан ахәылԥаз аҟны, аҿарацәа урҭ ргәацԥыҳәаны исахьаркны инарыгӡон. Иршәит абомба дрықәхәаан, ишнеиуаз рыгәҭаҵәҟьа иԥжәеит, реиҳараҩык ԥыхха-жьыхха, наӡаӡа абраҟа ишьҭахеит. Агәаларшәаратә хәылԥаз ашҟа ааԥхьара рыман абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа, иеиуеиԥшым ашәҟәыԥхьарҭақәа русзуҩцәа, ашкол хәыҷқәа, иара убас иакымкәа ашәақәа назыгӡаз ансамбль Гәында. Аԥсадгьыл ашәа узаҳҳәоит, Аԥсынра, рыла хәыҷы ҳазкәыхшоу Аԥсны. Уара ҳара ҳаҵанакуеит уаҿахны, иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит, Аԥсынра. Аԥсынра. Имҩахыҵыз зегь агәалаҟазаара бзиа рнаҭеит, гәахәара дула ирыдыркылеит. Урҭ аамҭа еиқәаҵәақәа изызҳауа абиԥара, ҭоурыхҵас хашҭра шырзақәым, ахәаԥшҩы ибаратәы иҟан. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, сыбжьы заҳауа зегьы ишәыдысныҳәалоит маи 10, ҳарҭ аԥсуаа, маи 10-гьы, сентиабр 30, цәыббрамза 30 еицаҳзеиԥшу ныҳәоуп. Ишәыдысныҳәалоит зегьы, аибашьра ҟамлааит. Еиҳараӡак еизҳауа абиԥара рахь схы рханы шәызҵаԥшуа ажәҩан цқьазааит. Шәара даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәызегьы, арҭ ахәыҷқәа, ахәыҷы ԥшӡақәа, абарҭ зегьы иаажәгаз абра иџьаушьартәоуп ишықәгылаз, ашәа шырҳәоз. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы, Роза, абри бансамбль хазына, абри ҳарԥшӡеит даараӡа иахьа, иҭабуп шәызегьы. Аиааира агара зхы-зыԥсы иамеигӡаз, иахьатәи амш изаԥымлаз, зыблала изымбаз рыхьӡқәа инеимда-ааимдо абиԥарақәа еиҭарҳәалоит. Ргәалашәара аҳаҭыр азы есааира еиҿкаалахоит ахәылԥазқәа, дара аҭоурых ианхалоит, ахааназ хашҭра рықәӡамкәа. Алхас Ԥсардиа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.